Hamsiatna tawh dim hi leitang tungah, cian mangtang bang thei ding aw. Lunglau beng heh siampa bang laupa, hong leng in mah ciang hong suanpih lel lo. Bang mu bang ngai in nau bang kap zel lo. Nang in nuai sim lei kim bang ding e. Liangvaite siangna va bang hong, vanlau kha um bang hong ngai. Dan cil la umpi gam sung pan hong kia, Sehnel gam sung na mite na pi bang. Sun ni sa lel in sul bang bul, na kha hong bual hong pang sa pi. Mu ngai in nau bang kap zel, nang lo in nuai sim lei kim bang ci e. Liangvaite siangna va bang hong, vanlau kha um bang hong ngai. Tuin nei kuampi tanin ni tawh Pasian vangliatna kikhel ngei lo. Kia hun la ka tu lo hang na tate na ka li piam nuai a hong koi sa ko. Na bang uh bang a in nau bang kap zel, nang lo in nuai sim lei kim bang ci e. Liangvaite siangna va bang hong, vanlau kha um bang hong ngai. Na bang uh bang a in nau bang kap zel, nang lo in nuai sim lei kim bang ci e. Liangvaite siangna va bang hong, vanlau kha um bang hong ngai. Ci phat Topa sa hi. thu gen ding hiam cih ngaihsun kawmkawm in nasep kawm in ah, phone sunga Ellen G. White i lai-ate ka download-na mate, tua khawng en kawm zel in ah, Lai Siangtho hong hi a, phone sunga en kawm zel in ah, Pasian thu i gen ding pen tam mahmah ci ni, ahih hang i kisap leh ei i thangahna bang hiam cih zong tampi tak om hi. Tua kawmkal in ah lawmnu ka dot a leh hun nunung a ding thu gen in ci-in ah, tua hi leh cin tua tawh kisai themkhat ka suk om hi. Ahi zongin ah hi thei leh hun ngah hi leh hangin ah kamsangnu gennate tawh limtakin ah kuka suk in ah en le hang hun nunung a ding eite bek themkhat hong phawk lo zaw deuh ci ni maw, hong phawk lo zaw deuh ci ni. Khai le, hih Mate lian 24 i et ciangin ah a masa lamah hong sim suk pak ning. Biakinn panin Jesu paikhia laitakin ama kiang nungzuite hong pai-in tua biakinn a thupi zia a lak uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute kiangah, hihte khempeuh na mu khin ta uh hi. Ken a man takpi kong ci-in ah, ka inn, hih inn lamna a kiciang suangte a kithuapin a om nawn lo, a om nangawn a om nawn loh zah dongin, suangte a kithuapin a om nangawn a om nawn loh zah dongin kilawm kek mang ding hi, ci-in a dawng hi. Lai Siangtho version kibang lo in ah mate. In, tate, hih a verse thumna leuleu ah bang hong hi leuleu hiam cih leh, Olive mual tungah Jesu tu-in ah a om laitakin ah ci ve. Hih dena a masa a biakinn, Jerusalem biakinn vai leh tua a nihna thu ding pen kinehto mawk ahi ve. A dongte lah dongto in, a dawngte lah dawng in lah, khentan nawn se lo ahi ve. Mix kini maw, Jesu na dawnna mix kik hi. Olive mual tungah Jesu tu-in a om laitakin a nungzuite guak a tuamin hong pai uh a, hih thute cikciang hong piang ding a, hih thute cikciang piang ding a cih pen dena a tunga biakinn te, Jerusalem biakinnpi sia dingin ah a suangte nangawn khat tungah khat a kician nawn lo ding hun hong tung ding hi, a cih pen hih thute a cihna hi. Hih thute cikciang hong piang ding a cih. Tate a thu nihna leuleu ah, nang na hong pai ding hun le hun beina ding bang lim hong hi ding, bang lim hong om ding ahi hiam? Nang nong pai kik ding hun ah bang lim hong piang ding hiam? Ci-in ah, hih thute nih pen gawmkhawm in na dong hi. Jesu in zong pen hih thute nih mah gawmkhawm in ah na dawng kik ahi ve. In tua hi teh, hih biakinn a siat ding teh ci ahi zongin ah, tua hun ciangin ah ci ahi zongin ah Topa Jesu in na dawng kik in ah, bangci dawng kik hiam cih leh, tua ciangin kamsang Daniel in a lipkhap a neu 15-na maw, a lipkhap huai zehphitna ci-in a gen pen a siangtho munah hong om ciangin ci, Judea gama om mite mual tungah tai henla ci maw, inn tunga om mite zong inn sungah van a la dingin lut nawn kei uh hen. Lo ah a omte zong puan la dingin inn ah ciah nawn kei uh hen. Tua hun laitakin naupaite le naungek neite a dingin haksa mahmah ding hi. Tua galtai hun pen phalbi laitak le Sabbath ni ahih khak loh nadingin thu na ngen un ci. Galtaina, phalbi laitak le Sabbath ni hi loh nadingin thu na ngen un. Numei naupaite dingin haksa mahmah ding hi ci. Bang hang phalbi kisese ding hiam? Kal sung khawng le lo gam sung ah i galtai zongin ah, puanat khol lo, te puanzak khawng kisam khol lo le maw. Hih Jerusalem biakinnpi a siat taktak ciang pen nasia tak mai in ah a sia hi mai hi ci ni maw. In a foundation nangawn le a lamdan nangawn pen a kitel nawn lo zah khop dongin ah sia hi. In nungzuite in ah a masa lamah Matthai 24 a neu 1 pan 2-na sung teng i et ciangin ah nungzuite in ah bang hiam cih leh biakinn thupi zia Topa Jesu in khiatna gen ahi ve. Biakinn gei khawng pai kha uh hiam, bang hiam thei lo mate. Biakinn panin Jesu a paikhiat laitakin, biakinn pan a paikhiat laitakin ah ci ahi ve. In Jerusalem biakinnpi kha ding hi. In tua Jerusalem pen a lam masa kua hi a le? Solomon mete. Solomon hi napi in ah a biakinn van le na khempeuh pen David in ah kum tampi sung a na khawmsa hi. Biakinn a lam lian ding teh cian to ding mete. A senten lian na khempeuh a senten a David a na loihsa hi in ah, aman a lam nuam hi napi in Pasian in lamkhuan pia lo. Bang hiam cih leh a khut sungah sisan tam luangsa lua ciangin ah lamkhuan pia lo hi. In Solomon in hong lam in ah, hih biakinn lamna thu kigen ciangin ah, sek sik kikhen ding mete, sek tawh sik kikhen ding nangawn kiza lo hi ci hi ve. In tu hun ciang bel sik, mun khempeuh sik kitam zat mahmah. In nidang in ah khangtung khawng ah zong i pu i pi masate sik khawng na zat kawmkawm kei in ah, inn khawng a lam uh te mete, in hih khawng ah a mu kha lai om ding hiam, kei bang bel lam mu kha khol kei in ah, computer sung khawng hi, internet sung khawng bel Zo inn lam dan ci khawng zong leng bel om in ah, sing khawng mete, sing le sing mah in taka kigak taka hi sisen uh in ah, khauh mahmah mawk ahi ve, sik tu kilsam mah khauh zaw mawk ahi ve. In tuate suang khat pan suang khat tungah a om nawn lo hun om ding hi ci mawk in. Ei a ding ngaihsun ni ci leng tu hun a pen OK khawng kizang ahi ve maw, OK khawng kizang in ah, hi cia cia khawng pha in, ahih kei leh suang in cia hi lo. Ahi hang hua hun lai a foundation taktakte, biakinn ding a topnate khawng uh, David in biakinn ding a topnate khawng, singluangpi khawng kaihsaknate khawng ding bang khat ciangin ah nasia mahmah in ah, a foundation te bang pen suang mete, limtaka a uh, gol pipi khat ciangin ah tang tam pipi a pha, limtaka a uh, tuate tungah suang khat tungah suang thuap in ah, tua bangin ah a nasia mahmah dingin ah a kibawl ahi hi. In tu hun ciangin hih khuapi sungah biakinn thupi lua i tam mu kei a hi ven. A tamzaw hi ei Khristian sung bangah ci ni. A sanggam RC te biakinn bang pen, tun ei biakinn dangdangte pen church kici se in, amau biakinn bangte pen cathedral kici sese ve. In hih England khawng a nidang a hih John Bunyan hi lo, John Bunyan te hun lai khawng a ci ni. In kua hun lai, 17th century, 18th century khawng a biakinn kilamte bang pen, Saint Peter biakinn i cite khawng, bangte khawng bang pen nasia mahmah in ah, tua biakinn fund ding nangawn pen in dozen kat ci in ah, mawh theihna mete, mawh maisak theihna kat ci in ah, phungcite zuak uh in tua tawh mihaute tampipi lei in tua dan a fund khawng a na zon uh hi in ah. Deih taka nasia mahmah in ah, sung bang i lut ciangin ah cimul bang tho liang mete, milimpi khawng bang khawng hi gem gam in ah, i cimul bang tho liang ah, siangtho ah, nasia mahmah. In a tung bangte pen, tun hih bang pen ei, hih bang pen pi bang tak hiam, khat pi 10, pi 10 sang hiam maw. Amah pen ci to ngen gam in mete sungah bang i muh ciangin ah i cimul bang tho liang ahih ciangin ah tua pen cathedral ci ve Mangpau in ah. In tua lo i Khristian dangte i biakinn khawng church khawng ci lel in ah. In Jerusalem biakinnpi pen tua tawh teh ding hi lo in ah, leitungah Israel mite in a kisap theih mahmah, a nasia mahmah, a kongkhak khawng, sui khawng tawh limtaka zun in ah, lim suai siam mahmah te in ah lim tak lim suai in ah mete. In sapit kung bang a suai pen, a sapit gah, lenggah bawk a kai mah, bang a hi dan a kibelh, bang pan hi dan a kai khia dan, zah dong nangawn in ah, lim suai siamte, khut siamte in limtaka hi uh hi a. Biakinn tual pen, biakinn tual ah nih takin ah meikhuampi nih om in ah ci ahi zong, biakbuk sunga vantungmi nih siangtho pen mun a om pen bang, pi 2 le lang khawng, pi 3 khawng pek a pha ding pen, Solomon in ama hun ciangin ah deih takpi bang na hiam khat hong khanto in ah, tua lim tawh kibang mah a golpi a lam in ah cih khawng, a haizatte bangte, a dalkuangte nangawn kham le ngun vive hi in ah, biakinn sungah manzatte pen kham le ngun vive ciangin ah, Babylon te bang a sim ciangin ah, Babylon gam ah tuate zat ciangin Pasian pen na a khe mahmah. In Jerusalem biakinnpi pen thupi sa mahmah in ah, gen ciang Jesu in bang ci hiam cih leh, aw, ahi hang hihte pen, mete, hih foundation te, hih suang kiciangte nangawn khat tungah khat a kician nawn lo hun hong om ding hi, ci hi. Ahih leh, in tua pen Jerusalem siat ding. Tuate hih genkholhnate pen lamdang ka sak a, Kawlte na le, na chiat kho na chiat pen ci ni, khatvei a gen pen a nihvei in ah tangtung ci ni, gentehna in ah Amos hun bangin ah, Israel-te thu man lo ciangin ah Pasian in dan ka pia ding a, cih khawng ahi zongin ah, ka phei ne ka sawl ding a, ahi zongin mate, Israel-te an kung pen khempeuh susia bangin ah, tua kau phen, phente pen khang thum, san thum ci maw. A masate pen i deih tak ne tum dingin, tua ciang an kungte pen themkhat hong ngui to veve dingin, tua masate pen hong si. A hun khat ciang a mah, ganhingte bel si hi lel hi ve maw, a hun pen sau, a themkhat hong sau khol lo. A nihnate, a tuk nihnate, tuate i tate ci mai dingin, a tuite ci dingin, hong khang leuleu dingin cih khawng ahi zongin ah, thumvei na, thumvei na nangawn cih bangin ah, tua bangin na om. Tua bang a gen mah bangin ah, tua a kau phekhon lah hong piang taktakin ah, tua kau phekhon na hi cih pen galkap banga kiphuat, galte banga kiphuat ahih mah bangin ah, Israel gam zong Babylon-te mah bangin ah thumvei tak mah a na sim hi. A thumvei na taktak teh Israel kumpite in ah Babylon na lang pan pian ahih teh, Babylon kumpipa zong a hehsuak zek ahih teh, a suksiat a susia cip mai ta hi. A masa in bel susia khol lo in ah, a biakinnpi zong suksiatsak khol lo, a kulhte zong suksiatsak khol lo. Ahi hang a thumvei na taktak ah tua bangin ah suksiatsak hi. In genkholhnate tua bangin ah, sen nih, sen nih bangin ah, a gennopna pian lah na hi zel hi. In, hih takah Matthai lian 24 sim toto leng, Matthai lian 24 a neu 15 sungah, gimna lianpi. In, tuate a neu dena i sim i nuai-ah, tua galtai tawh na cih pen i nuai-ah, bang hang hiam cih leh, a neu 21, bang hang cih leh leitung piancil a kipan tuhun cih, tuhun dong cik mah in tua bang haksatna om ngei lo, nidang ciangin zong a om ngei nawn lo ding, tua hun laitakin hong tung ding hi ci, haksatna hong tung ding hi. Jerusalem a siat ding ciang haksatna hong tung ding hi. Tuate, tua ni tawp ni hong tun ciang zong, Kawlte pau le နောက်ဆုံးသောကာလ ci. Ei pen tun hun nunung a om hi ta ve. Ei sang hun nunung zaw zong om lo khol lo ding. Hun nunung huam sungah kiom hi. Hun pen hi lama a kiseh, a kiseh hi na, ei pen a hun nunung huam sungah kiom ta hi. In, hun nunung sungah kiom hi a, Pasian in tua gimna hun a ni khiam lo hi leh, a suak khol lo om a om lo ding hi. Ahi zongin ama teel mite a khualna in a ni a khiam ding hi, ci Pasian in tua hong kibawlsiat ding hun pen, gimna hun pen a ni khiam ding hi. Tua laitakin mi khatpeuh in hih lai-ah Khrist om hi, tua lai-ah Khrist om hi ci-in hong gen uh leh um kei un. Internet sung khawng bang en leu cin tun na lamdang bawlna tam mahmah in Jesu min suang, Jesu ka hi hi a ci nangawn om ei uh ai. In, nidang ka zak ngei ah leitungah Jesu ka hi hi a ci ngiat pen a tul val bang om ta hi leh kilawm ei. I Kawlgam ah om ta hiam thei bang, kei bang nidang in a khat vei ka za kha tawh kibang. A mun nal tel nawn keng. Jesu ka hi hi ci ngiat ding hi ci mawk ai. Ka za kamsang nu lai-ah na, zani ka sin lai-ah. Hi, the last day event a cih kha mai ve. Hun nunung a ding. Hun nunung a ding thu piang cih maw. In, Pastor Mual Khawm Pau zong hun nunung a ding kiginkholhna cih khat at kha ngei hi ci ngiat in. A sim kha in hiam le. Inn a bel ka pan hi. I kep pek mai ve. I pek mai ciangin ah. Pai pek mai. Tua bang na sim leu cin. Hih evil spirit dawite mahmah hi zong, mihing lim le mel puan pai ka mial ding hi ci liang mawk ahi ve. A hamsat dan ding maw. Tuate, pawl sung mahmah nangawn ah. Bangci ding a. A lauhuai pen, a pualam pan zong hi khin lo in ah, a sung mahmah panin lauhuai penpen hi, ci leuleu ahi ve. In, makaite sung pan ahi zongin ah, pawl sung pan ahi zongin ah, Pasian in hopih. Tua ci zong thusuak, ci zong mate. Hong mangthang ding hi ci mawk ahi ve. A beisa tute bang pen 100% piang mangthang ding hi ci mawk ahi ve. Bang hiam cih leh, a beisa hun le vai khempeuh pen, Satan in zong 100% ciangphial mang theihna a nei hi. Ahi hang hong pai ding thu pen 100% za pen theihna a nei lo hi. Zan ni zan a khawng a i van mang, i na mang, i thu le la teng khempeuh pen, thusuak ahi zong bang khat peuhpeuh ahi zong gensak ni ci leh a thei lo om lo ding hi. Tuate Kamsang Lun bangzah nung a gen hiam cih na lamdang bawlna i mitmuh tektek mah damsak pah ziahziah uh hi ci mawk lai hi. A pualam pan zong hi lo, i pawl sung pan nangawn a tua dan a damsak hong om ngiat ding ci lai hi. Maw, i siate i muan mahmah te khat in tuang hih pah mawk le bang i ci ding hiam? Lai Siangtho tawh i taih ding hiam? Bang i ci ding hiam? Haksa mahmah ding thu khat hi. Bang hang hiam cih leh Khrist a kineihkhiakte, kamsang kineihkhiakte hong piang ding a, ahi zawh leh a telsa mite nangawn a khem nadingun lim le na lamdang lianpi hong bawl ding uh hi. A hun ma-in hong genkhol khin ka hih manin limtakin kidawk un, ci hi ve. Hong genkhol khin ka hih manin limtakin kidawk un. A telsate nangawn khem ding hi ci. In, ahi hangin ah Pasian in zong ama vantung mite mah zong hong zang hi ci hi ve. Tua hong zatna pen bang hi na hiam cih leh Satan i khemna pan a dal nadingin ah mihing lim le mel bangin ah hong kilang hi ci hi ve. In, Lai Siangtho sungah zong vantung mite mihing banga hong paina, mihing lim le mel suna hong paina bang pen honpi khatna mi mete. I tel khatna om ahi ve. Abraham kianga hong pai, Lot kianga hong pai cihte khawng. Vantung mite pen kha hi napi, mihing dana pumpi dan mah hong pai uh hi. Tua hi kei leh zong mite in gamlakah Khrist om hi hong cih leh zong va pai kei un. Inn sungah Khrist om hi hong cih leh zong va pai kei un. Bang hang hiam cih leh mihing Tapa hong pai ciangin khuaphel le pin van hong khat pan hong khat dong a tanzaih mah bangin i thei kim ding hi. Ei a dingah Khrist tawh limlim, Khrist ka hi hi, na lamdang ka bawl hi, piang thei takpi hi a ci zongin ah up ngiat loh ding hi mai hi. Topa Jesu kei kong pai nak leh tua bangin ah mun khat, Kawlgam ah pai, tua tak a pai deuh cih dan om lo ding hi. Mi khempeuh in ah thei ding hi. Gamlum takin ah pengkul aw tawh pai ding hi cih thu hi. Mihing Tapa hong paina ci-in a neu 29-na. Tua gimna hun a tun in ni hong mial in kha hong tang nawn lo ding a, vantung panin aksite hong pia ding a, vantunga om nate a pai ngei in pai thei loin lampial gawp ding hi. Tua ciangin mihing Tapa in, mihing Tapa lim vantungah hong kilang ding hi. Tua ciang leitung minam khempeuh dah in kap ding hi. Vangliatna le minthanna tawh mei lakah mihing Tapa a hong pai na mu ding uh hi. Nak takpi in pengkul hong ding ding a, leitung mun khempeuh ah vantung mite hong paisak in, lei mong khat pan mong khat dongin a telsa mite a kaikhawmsak ding hi ci. Kaikhawm ding ci. Topa Jesu pai ciang a telsa mite kaikhawm ding ci. In, lim le na lamdang cih pen i theih ngei lo thu hi na. Kei khat sung bangin a ci ni, kei tua ciangciang ci ni, ka pian pan a tua ciangciang bang pen vantung a lim le mel ka theih tam lua, tam lua lua hi ve. Khat vei ka tan 8 kum hi na, sun in ni awk in ne, awk in vak cih ka mai maw. In tua khat om. Tua khit teh i mu ngei lo hang tsunami a cihpi mete. Tua khat pen kiza, Nargis mong tai cih khong ahi zong ei na i thei penpen a om. In i mit a i muh len aksi hong kia zangzang in a deng kha in, a tua gam deng kha in cih pen tam khol kei. In ahi hang tua hun teh nak tak piangpiang ding hi. Hihte in ah a nuai simsuk zangzang lai leng, theikung tung panin thu phawk un. Thei a hiang hong mengin a teh hong no ciangin khuakhal hun hong nai ta hi ci na thei uh. Tua mah bangin hih ka thute khempeuh na muh ciangin mihing Tapa hong tun ding hun hong nai mahmah ta hi ci na thei uh. Hong nai hi pan ahi ve. Hong tun ding hun hong nai hi pan. A man taka kong gen in ah hih lai-a om mite a sih khit ma-in hih thu khempeuh hong tung ding hi. Van le lei a maimang zongin ka thute maimang ngei lo ding hi. In hih Topa Jesu thugen i gen teh a dongten la mix pian in a genten la mix ahih teh a Jerusalem vai le a hih leitung vai themkhat hong hi cih kawikawi le kilawm. A neu 36-na sim suk ding ci leng thu neu khat na thuai na. A ni le a nai hun kuamah in thei lo. Kamsang nu lai-atna khat ah The Last Day Event sungah ei Seventh Day Adventist te pen a ni a hun seh a na buai thei peuhmah hiam ci, ci mawk ahi ve. A neu tua, tuma kum 5 lai 2005 Lai-a i sawm po bang president pa in ah ama i lawpna tawh ama genna bang ci hiam cih leh, lungdamna thu deih takin ah hih kum nga sungin ah gen in ah hanciam hi lehang, 2005 ciang bangin ah vantung ah pen Jubilee kimang thei kha ding hi ci a gen pen, a dang a gen sante lawp lua i cih ah vantung ah Jubilee zang ding ci pah mawk hi ve maw. Hun se mawk hi. 2005 tung takin vantung ah Jubilee kizang lo in pawlkhat. 1844 kum in zong October kha 22 lian in zong tua bangmah Pasian dawn ding a a na kisam pi khat a na om hi. Ahi lo takteh a lung hong kia, kia bek tham lo a Pasian thu na mang ngaihsun nuam nawn lo. Lungsim pala. In tua bangah hun pen mah sehkhol ding hi lo. Sunday law pen mai kum ciang tung taktak ta ding hi vaw. Khawng mah cihcih ding zong hi khol lo. A tih ciang gen ding hi lo. Nai ta ci na pen ci ni. Zan bel zong Kham Bawi in ah, Sia Kham Bawi in ah, mail sungah Sunday law vai phenkhat hong, phenkhat nam in ah, hong gen nam in, a sim kha zong tampi tak om kha ni. In nai mahmah ta ci bel i thei. Bang hiam cih leh Sunday law a pian theih nang in ah a kisam na tek khempeuh ci ni ve. Na tek khempeuh pen a kim hi ta mai ve. In tua pen hong puang kei leh pen a hi thei ding thu ci ni. In tun kamsang hun bang ci hiam cih leh hun nunung nai ciangin ah na khempeuh pen a pongman hun pai nawn lo ding. Tabau ngahte bek hi lo in ah mite in ah thukhun thukham, gam thukhun gam thukhamte nangawn zong pausan in ah awi bangin ah hong hi ziau, hong hi ziauziau ta ding hi ci ve. Tun i leitung bang a lauhuai mahmah ta hi ve. Bangzah nong a lauhuai hiam cih leh khat le khat kilau nawn lo hi ve. Leitungah UN gampi nga bang kinei, amaute bang kilau khat zong om lo lai ve. In, tun US nangawn gam khangto mahmah le leitungah sipuai a zong pilna zong pen a i tuat hang a dangte a na lau tuan lo hi ve. Iran te khawng, Iraq te khawng nangawn la a na lau lo, Sente nangawn la a na lau khol lo hi. Russia te nangawn la a na lau khol lo hi. Bang hang hiam cih leh amau pen a letnet, a second, a minute, a nai sunga a susia gawp ding letnet pen bawl thei ta mawk mai ve. I nei Kawlgam khawng in i deih khol lo hang ci ni maw. Tu laitak a i lau penpen nuclear ci se. Tuma kum 20, kum 50 lai khawng ah atom bomb ci na. Tua atom bomb khauh zah i a zah sawm bang a khauh ei ve. In ka neu lai in ah ka vengpa, amah pen gam sungah sabeng zel in ah thau hui su thei zel, va huk kai ve. Thau hui su su, sawt hui su su, a koih ding hiam cih ciang a, themkhat hi zah khawng mate. Sikeu khat khawng, sikeu lang khawng koih in ah, mei-ang tui pipet ci ziau in ah mate. Tua mi na bei mawk ai ve. En a vut a vai ci zau nawn lo. Hi cia, hi cia khawng a, tua mi bei ziau mawk ai ve. In tua pen ei thau hui maimai hi. Nuclear te tawh teh ding hi lo mate. I nuclear te pen deihtak liang tum hi mai. Bek tham lo ah a khu nangawn pen va dik kha lehang, tua zawh genna hi, hi Malaysia banga nuclear bomb pi khat hong kikhiat mawk hi leh, hi Kuala Lumpur teng tawm vei sunga bei mang ding ci nei. Bek tham lo a, hi a khu le a bang khat teng pen tai bang zah hiam khat zel ding a hui laka. In tua dik khate pen a si kei zongin ah a tawm pen a bil pan, a mit pan, a nak pan, a kam pan si luang khe ding. A tawm pen a lungsim man nawn lo ding mai ve. In tua dan letnet namte, tate, hi a tui pana kibawl bomb a khauh mahmah hydrogen bomb ci zong panpi khat nei ung in ah kilau nawn lo mawk ve ve. Nong kap uh le tua zong lau tuan kong ci zong mate. In tate gam khat le gam khat nong kizahtak nawn dek lo. Tun Iran te bangin zong leitung a kipawl lai, tua ci kei un, na vanzat deuh ai kei leh, na mi deuh bawl sia kei un ai kei leh, tua ci kei un ci ta leh lau nawn lo mawk ai ve. In tate gawmtanna hi, kithahna, bang ci dia, cik zian lohna ci ni. In tu laitaka thupiang a lauhuai penpen bang IS te ci na. Amau pen, amau i pawl nangte nangawn zong thauhkhan kim lo ci ni maw. In Malaysia zong a deih khol kei tam kei mah. In that ek ek mawk ve ve, YouTube, Facebook sung khawng len leu ci mate. In that ek ek mawk hi. A tua pen min panpih mahmah lai hi mawk hi ve, gam a gam pan. Tuate nung khawng zong hi. A Democracy na ci mahmah in maw. A kiman hong zang kei leh. Tua namte a kipawlpih namte hong cih thu a zang man ua. Phadiam kita phadiam hi mu lu kimu hi kha lo bek ni na. Gam khempeuh ah a panpih nung om ta lailai ve, tua bang a hong tatnate pen. Mi a thau ciang bang kap lum pah hi lo, pawlkhatte bang a khut a khe me tan, a ngawng tan. Khat bang pen numei mi ve hin, a guak tang phial a hi dan a, uk lim sak uh in a. Kap lum uh in tua khit teh sem nen mang sese uh ve hi ta maw. A ngawng tan un a khut a khe teh sem nen mang sese uh hi. Khat bang pen hi dan a, a hing tang a, a ngawng pan ma a ciatciat se uh hi. In cikza nawn lo. Leitung pen in bangmah kicikza nawn lo ci ni. Tua teh natna satna zong a tuamtuam. Tawmvei sungah sih theih ziauhna ding pul natna na a khangkhang a hong paw ziauziau ci ni maw. In tuate ciangin pen Jesu hong nai tai ve maw cih ding hi pan hi na. Tua nungah gimna tampi takin hong zui lai ding hi na. Bang ci hiam cih leh Topa Jesu hong pai hong tatsat lo in hong khang semsem ding hi ci lai ci nai ve. Tatsat lo in hong khang semsem ding hi. Kamsang nu lai-ah na khat a bang tua hun ciangin ah a man bang a pi hiam cih leh country living ci-in ah hih khuapi sung tawh a kinai lo khol lo mate. I a gam nunzia zaw khol lo nuam taka lo khua a ei le ei nuntakna om theihna tua munah pen i tate khat suan tua ci leng pen tua pen a hoih pen pen hi. Ahi hangin a khuapi sungah pai kei ni cihna hi kei ci ve man zong lo maw. Khuapi sung pen sepna zong ahi hangin a tenna le mang bang ci leh i tate in ah tabawa tayate thei in ah, limtakin ah Pasian thu simple taka mate, yuta taka theih nangin ah cihna kamsang lo bang ana, bang ci dia ana api ngiat. Tuate bang ci hiam cih leh tu lei bang bel US lam a zuan sawm hi. Kei bang a ut peuhmah ngai ve. In zing ciang phai ciang bang pai pah ding ci lo ut lai. Ahi hangin ah, ei ci ni kha in piak lo ciang ut keng a kici mawngmawng hi na. Pawlkhat in US ut lo pa khawng ci mawngmawng in a ut lo zaw hi. Tun nang lampi pen haksa lo ciang a, gam khat in ah lengkah bawh a dintan sang sang lo khat bawh tawh bawh a tuk luang sa a bawh bawh hak bawh zo lo deuh sese them khat in sa bai ciang a, a sawtna ciang a cihna thei nawn lo sun lam bang a bawh bang bawh zo nawn lo ciang a, hih lengkah lim kei thuk lua cin paisan mawkmawk ai ve a cih dan in a mate. US pen bel a ki-ut mahmah. Ahi zongin ah, hih hunte a nai ciangin ah ci ve. Tu, u lampang US pai te ciang pai ken i cihna bel thuman pah sang kei maw. Jesu hong naina cih bek hi na, a hun pen en seh khol thei lo. Tu zawh kum 10 ciang ci zong hi thei lo. Malaysia ka pai ma nangawn, US ci kei ni, Malaysia ka pai ma nangawn in ah, Aizawl a i siate khat bangin hong pai in ah, amah bel piangthak peuhmah hi ve. Bang zah dong a piangthak hiam cih leh inn sunga limte nangawn, menta menta mi limte pen koih ding hi lo ci zen ahi ve. Khui nangawn leitung tawh kisai khui limlim, video khui le zong koih lo ding hi. Hi ngiat ahi ve. In radio a hon le zong leitung tawh kisai vai lim hong lo. Tua zah dong a a phincil mahmah sia khat hong mawk ahi ve. Hong pai zel in ah, affordable sim a hi Chiang Mai lam zong a te ta han khawng ah, i tabau Chiang Mai lam khawng ah taka nasia taka hi. Pi dawta bang a ka sia, ka siate uh bang pen a khui khempeuh pai pah mawk ahi ve. Kisiangsawn pah hi. Nena zakna le sepna cih bangmah mite. Ko bel tua dan hi lo. A TV nangawn nei lo lo i cia tua khui khat, khui khat, khui nih, sunsun i lei sunsun tua i kep kei ta kei. Cih dan pen khat i lungsim tel ta le. Lim khawng, menta menta mi Korea limte khawng lak hi na pai. A man bang ci gen hiam cih, te khawng bang tung bang hanga thupi sak, bang hi tung a suang, bang tung pen thupi sak te i suan na hi lo maw. Na lim na phuai lim te thu hi le thu khat mete. In hite ko vai buai bei sak a kineih hi. Bang hiam cih leh India khat vei ka pai cih leh inn nasia mahmah khat om in, Delhi ci mawk hiam maw, koi tak ci maw. Tua inn pen hi na kipei pei ci ve. A inn tung pen pen a kipei ding a kibawl hi. Hi tak bang a i lum pen i suahna zingsang ciang i tung na lam zong na hi thei ci ve. Inn tua pen leitung a mi ginthang menta menta mite i a panpihna hi. Tua khong a Korea, Vietnamese, a kuate, bangte i ang om in. In pawlkhat bang pen kisam thei te le sum tampipi tawh kisam thei a, in a zah khat cih khawng hi. Nang tua bang mite thupi sa, Pasian sang thupi sa tua mi tungah na suan mawk. Korea ka khawng kizai, kah theih khasiat theih na ding kizai in a. Tua pen nang va kahpih kei pong mawk a bang hiam? Ci-in a, deihtak a thu gen in a, ti se gen ciang man sa mahmah ka geu a. In Pilata bang a zong pai zel ta han bang lo pai mah ai. In tua mun ciang pen tua dan nangawn kikhel nawn kei maw. Hih pa thugente pen a hai maw le. Mi lo, un kim tak ti mi lo nei lo maw. A un dan in, zalan in lo maw, tua dan mai nei lo maw. Mi zong tua ci lo maw, cih dan pen a i lungsim pai ta maw hi. Keimah mah zong tua ci maw hi guai. Lo le tua ci uh hiam. Tua bangin a pianthakna khat lo lam le. Kei bang zuipa ngap kei haksa sa. No e le, na zuipa zo liu hiam. Haksa mawk hi. In. A hun le a ni a nai hun ding pen kuamah in thei lo hi. Vantungah a om, vantung mite hi a, Tapa nangawn ahi zongin thei lo a, Pa Pasian bek in thei hi. Tate kamsang nu genna, hih Topa sung pai kik ding pen conditional hi ci ve. Ei i cih ni tungah mu ding hi, ei i cih ni tungtawn. I kipuahphat pai a, hih buang nung i don pai a, leitungah nasep ding, i nasep ding mate. Lo lai-a nasep bangin ah, i nasep ding i zawh pai leh Jesu tawh pai ding hi ci. In Mali ka pai ma pan tua siapa pan bang ci. Pai nawn kei nei mai lua hi. Siapi pa bang pai nawn kei. Hi siapa tu kei pai. Ci ahi ve. In, tua siapa bang amah bel Lusei pau hi na. Ei pau siam lua hi ciang a, nitak khat va translate ka hi Lusei pau tawmtawm ka theih pen. Lamdang Kha Siangtho nu hi ei. Ka theih loh mal nih mal thum kan om lo in. Tua sungah ka theih loh pen nim a cih pen kiak, Lusei ten nim, kiak a cih ciang nim cih tua pen ka theih loh ka hi maw. In tua lo dang kek pen amah gen dan mah gen thei setset hi. Ka cih nopna Kha Siangtho na sem nuam le pen bel hi thei maimai te cih ciang khat ka lungsim sungah om hi. In tua mah in a translator pen, Thiamta sia in bel ze khe khong peuh ka ci le a ngetna. In i aman bel ka kik leu. Tua phol ken cin. Zong ka leu. Zong he sang ken cin i ka lawmte khat i pa, a min pai ta, pa na, kang len na, pai na. Siam peuh mai ve. Ai hang, a gilpi dam lo in a. Zong dek tai, a thang keng awk tai ciang a. Ni na nga pen, Arabic pawi khong a, se, ca gen, se, se pen, translate, se, se pen. I cin, awk tut tut ta maw mai ve. Dek tai ciang ne. Ni nga bang hi ciang a tawl ta luai ciang, zan khat ka huk kai ve. In kei la, mun dang a sia sem hi. Tu zawh kum 50 limlim ciangin a tua dan piang thei nai kei ven tawh ka cih leh ka siapi pan. Tu zawh kum 10 ciang, kum 20 ciang zong hi thei hi. Ci mawk ahi ve. Te lawmte khat na. Sia Mual Khum pa bangin a, taka hih hun nunung thu gen ngial pen zing ciang bang Topa sung pai pa le kilawm hi vaw ci liang ahi ve. En tua te ei Adventist te a lui ciang uam gen lua in a than setting, date setting khong hi ciang a i lungsim zang hi lo teh. Ka neu lai bang ungkung suan sawm kai ve, ungkung khat pen kum 5 pan kum 10 kim cih dan pian khong hi mawk ahi te. Pate bangin pen bang suan nawn dau kine man nawn kine ci phial ahi ve. Sia Kam Khen bang a mete ung te pawl pen sang a kah nawn lo. Topa sung pai khak ding lau sang bang kah nawn lo ci dan. Tu nong pai nai lo. PhD bang a kingah sawm. A kingah thei kha ding ahi maw. Noah hun lai-in upmawh lopi khat in tuicin a tun mah bangin mihing Tapa zong upmawh lopi in ci mawk ei. Ahi hang Noah a dingin bel Pasian a gen khol ahih teh upmawh loh huai kei mete. Kum 100 le kum 20 bang pen upmawh taka na hi hi. Pasian thu umte dingin ah upmawh lopi ci bang om khol kei teh. Ahi hang Pasian thu um lote in ah upmawh lopi guah a zuk ni tektek ni nangawn, temple sungah lut in ni sagih sung bang guah zuksak lo khol lai ven maw? Tua ni nangawn upmawh lo kum 100 le kum 20 tung ciang in thu um lote dingin ah upmawh lo ni tektek ci pen hong pan ni thu umte dingin nisim a kibang lo hi lai. Tua teh kamsang lungkiat in zong I early writing a cihna sungah, laimai 288. Ahi a, early writing tua sungah na gen hi. Zan laitakin ni hong tang ci mawk ahi ve. Zan laitakin ni hong tang in ah, kha in ah, a maivang pen tangsak nawn lo in, tui pen a pai laite in ah khawl in ah ci mawk ahi ve. Pasian in ah van panin ah huih bangin a deltuam mi siangthote hopih. A hun a ni ding gen hi ci ve. Ahi hang tua Pasian a deihtak huih sung pan thu gen ciang kilawm kawm in ah, Pasian thuk lo den pen ophelep mei van ging gawp bang bangin ah thei uh a, tua bang ziau in ah tua lo. Ahi hangin ah thuk mite in ah Topa sung pai kik ding a ni a kha a hun pen limtak a kici ngai hi. Limtak a thei ci ve. In tua a nai kuan mahmah te maw. In, kei zong tua thu lamdang sang in, ka muh zawh sawt lo nai kei. In, kamsang nu lai sung na sim leu cin, na sim phapha le cin, nisim a i nuntak dan ding, i lawmte tawh kithuah ding dan ding, i an nek i tui dawn dan ding, i puansilh ding pen dan ding. Tun ding pen puansilh zong hun nunungte i reform mahmah kul ding, i kidop mahmah kul ding. I silh i ten dan, i nek i dawn dan, i khawl dan, i kampau dan, nisim i gamtat dan, na khempeuh a ciang. Numeite dingin ah pasal, pasalte dingin zi koi ci zon ding, ci zongin ah na khempeuh pen hi a sung kim hi. In, hih ding ngiat a zong Pasian in hun nunung a ding a nau sung a piak hi. 1844 pan a hih khang ciah pen hun nunung a kituat ngiat hi. Kamsang nu zong tungah a kidotna, na khit ciang a kamsang lian hong pawl lai ding hiam? Ci a kigen teh Pasian in hong lak kei ci mawk ahi ve. Hong pawl kei ka lak ci, ci lian kei, hong lak kei, tua dan in hong lak kei ci mawk ahi ciang hong dawn khol lo ding hi. Ahi hang a hun hun a Kha Siangtho nasepna bel hong om ding hi. A hun hun a Kha Siangtho nasepna bel hong om ding hi. In ah a nawngkai penpen a hoih le a sia kigawm khawm. A hoih themsa khat om in, a sia tampi tak, a nung a sia tampi tak. A gentehna tun Sunday law bang pen a makaite in ah a gawm sina pen a thulu pen a kiphuk khat theihna, ci zong na khat peuhpeuh a dongdong bang khat a om le zong i huh ciangin ah, i huh khop theihna, ci zong ngimna pen a hoih mahmah pen ong hi kei in ah, a nungzuite bang zui ziahziah in ah, a taktak a a background a pen nasia tak a hi, biakna vai mah suahtakna om lo nang a nasem ahi lam, Satan in gal bangzat ahi lam pen mi tampi in thei lo in ah zui ding uh hi ci mawk ahi ve. Pawl sung pan zong pawlkhat pusuak in a thak pen tampi tak lut ding uh hi ci. Tua pen, hih Topa Jesu kong gen kholhsa hi mawk ahi teh kiging den uh ci thu hi. Tuicip a tun ma-in teembaw sungah Noah a tung ni hun dong mite in an ne, zu ne om uh a, mo kipi, mo kikha, nuntak ngeina bangin om uh hi. Nuntak ngeina. Khuapi sung nuntak dan ka ngaihsut teh tun ka sai kim bang ua zu sai cin a, bar cin zu sai cin a, an khawng bang khawng ka zuak. Kal sim pawi hi mai, nitak sim pawi hi mai ve. Mete, lasa siamte hi a, om in a la sa in a, deihtak a, makte bang hawt tak a, la mu in a, tua pen zu kha mu in a, la mu in. Zu bang pen bel en, i nek zong ding ahi lo mete. Nitak khat a nek uh pen tawm man ngei lo. Kong sai bang a tungah French in a piantit hi. Malaysia a ki-recommend masa penpen sai hi lai ve. Leitungah pen tua dan sai, sai tua khawng hong pan ai ve maw. Nungkum mai na function bawl. Nitak khat a function tawm uh pen tawm lo maw mai. Company te bang ne uh ciang mete. In a zu bek uh pen thawl khat champagne cin a. Ei la le siang, i Zo zu dan cin in a khauh lo la hi lo, a khauh lo la hi lo. In a khauh zong thawl khat pen tampi pi man mawk ahi ve. In a zu taktak na hawng zong 3000, 5000, 7000, 20000 man dong mawk ahi ve. Zu bung khat maw, a bung bangte hoih peuhmah hi ve. A bung peuhpeuh zong zuam ni ci leng tawm man ken pen ci huai maw, a sunga zu pa kei hen la bung peuh ci leng zong. Aw, hi den mai hi nitak sim. In, zu ne an khamin tua mai om hi ci. Tua hun laitak lo a kuan khawm nih khat kila in khat kinusia ding hi. Lo kuan khawm nih nupa zong kilungsim kibang lo thei mate. Ahih kei leh cihna pawlpi sungah zong pawlpi khat i hi a, i lungsim teh i gamtat zia leh Pasian i sanna zah pawlkhat i hiam kibang lo kha thei. Tua hi ciangin bang hunin na Topa uh hong pai ding cih thei lo na hih manun na pilvang un. In hih buk gen ni ci leng pen gen ding hong om suksuk in cin. Tuni hun pen tun zong nai ni sa kinai ciangin ah kamsang nu lai-at pawlkhat zong hi takah kho in a sim suk cih ka ngaihsut hi na, a hang in a hun te om i to ai ciangin ah tua zah ci phot ni. Gen ding bel khat mi tak om lai ci ni. In kamsang nu gen khawmnate bang en leng i muh thakthak, i muh thakthak hong kikhem dan ding, tua cih dan ding tak pen tampi tak om hi. In tuate pen sim tek ni. In a diakdiak hi khangnote bang kong khan khangno ba. Kei bang Pasian hun a tua ka sang ka lai in ah kum 3 dai ciangciang bang pen lai sim ing. Kamsang nu lai bang pen hi a buk gol tata bang pen te bang sim ing. A hi a neu lo te bang sim kei zong in ah a gol tata bang pen a tawm pen buk na buk bang pen ka sim kol sa, ka zawh sa ka tuan hi. Pawlkhat hoih ka sakte bang thum vei li vei sim ing. Tua sung hoih ka sak penpen Desire of Ages ci in ah ei lai bel kikhem nai kei in ah, hiah Paupi pa Sia Lian Pu in bel a min na pia khin Khang Cin Lungdei ka ci ding ci in ah, Khang Cin Lungdei a hong suak leh ama i biak mi kipai ci. Topa Jesu a pian a kipan a sih van hong kah uh. Tua bang pen bel a na zak mahmah hi, kamsang nu genna bang a maw. Kicing taka gen in, pawl dangte bangin tua na sim uh ahih ciang a thu a gen ciang zak nop sa mahmah hi. A hiang koi tak pan a tua message pen koi tak hiam cih leh tua Desire of Ages sung pan ahi ve lai. Leitung ah zong Topa Jesu i tangthu a ki-at laibu khempeuh lakah zong a khatna amah laibu hi, tua laibu pen maw. In, tal 4 hong lo, tal 4 sen khat i at ahi hang kha tawh a ki-at ahih manin ah a kammal zatte zong hoih in ah, a vekin ah a khong a kia in ah bangci dia tel nop mahmah le zak nop mahmah. In, khangnote bang na sim uh. Tun ciang hi, phone bang pen a hoih, Android phone vive cih na. Internet khawng tawh la ding bangmah kizong thei, paina khawng tawh buak thei. Amah i mel ziauziau hi na. Hi Play Store sungah mate, Google Play Store sungah na pai leu cin, Easy Way Writing cih khat om in cin. Tua sungah na pai leu cin bang pen a gawngsin na om in cin. Tua a gawngsin sungah pai leu cin book, laibu. Tua ciang pamphlet cih na, laibu picing ahi khol lo hi a na, a lai hawm pian ciang zong biography, tua ciangin ah devotional cih na, nisim a zing le nitak a devotion a i nei. Tua ciang Bible, tua ciang dictionary ciang zong in ah om in, tua book sung bang a Adventist commentary zong hon pi kha hi. Gentehna in ah Piancil a lian 1, a neu 1 a kipat cil Pasian in a taktak vantungte le leitung a piangsak hi a ci ding ahi maw, ei pau in ah ama in khen hi taktak. The heavens and the earth. Vantungte le leitungte. Vantungte ciang aksi hi, i leitung zong pen vantung khat a om hi. Tua sungah khat a pai le. Ei zong vantung mah hi. Vantung ah lengleng hi. I nuai zong aksi tampi tak om, i tung zong aksi tampi tak, tua kawm ei zong a lengleng hi. Vantungte le leitungte maw. Tua pen kamsang nun koi ci bangin ah, a thuk zaw deuh in ah hong sim piak cei zong pai zong, hihte sungah om hi. In tua pen na download leu cin, internet lak kul lo a, na download khit nak leh na paipaina tu a kiang thei uh hi. Kamsang nu lai bang bu tampi a vek a kim hi sungah maw. Bu 100 le bu 10 le bu 9 bang om hi. In, tua sung pen na deih deihna mun click suk ding in ah, Lai Siangtho bangte a laimal bek hi lo, a aw nangawn a a kiza thei ding a bawl uh hi. Hoih mahmah hi. In Lai Siangtho pen tampi tak om hi na, Lai Siangtho zong na download lo a le, Bible sungah pen American King James Version, American Standard Version, King James Version, Webster Bible ciang tampi tak om hi, tua sung na deih pen pen maw. A le na download suk na lo download. In tua bang hi na, pai na peuh kipai thei na, mun i ngah sun, sai a mi pai kei le zong, hong nang i koih Facebook i hih le zong, sawt hi lo i nang hi, en cel i nang hi le pen, tawmvei sungah pen, bangci dia, i lungsim hong thaksuaksak zel hi. Tua ciangin ah khangno ahi zong, hih phone a zang thei limlimte ding ahi zong, a hoih lam a i zat thei ding pen mi zong hilh sawn ni. Ei pawl ahi kei zong nak lai om mahmahte zong hilh sawn leng, ni sim uh hen la, a bil uh tawh ngai lo pen, tua zong pen Pasian thu theihna khat mah hi. In, tua zong a thakin ah hih hun tawh kisai kei phial zongin ah hong hanthawn hi. Ai le, tuni hunte pen kicing lo i gen ding zong tampi tak om lai ding. A hun nunung a ding i kinkholhna pen eite mahmah zong dih lai na zang cek ding a ciangin ah ngen ding zel ni. Tuni i gen sunsun ang le eite ding a kha kilamthang nai theihna Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen.